Sekitar 20. Siapa yang itu yang udah tahu aja kakaknya. Ini jadi satu nih, Nak.